Wieso dostach najprve miestno nic v nakładnictwie, myslela si by, naj, po knihach ja nešto rozumiał, a nasz, albo mój bibliotekarski studij byše dość dobry. Znač boli na germanistiku a na światową literaturę usmierene. Dr. Völkel chce mi to rady mieć, on mnie znaje się, a to potem nie byše možno, a tak sam najprve v serbskich nowinach Wisajowostawa, ale to byś jeno krótki czas, dokąd ci, bychu jako poslední przyszli, dowiachu potem zase hić. Nie byś to można wielką redakcję tak dzierżyć. Ja sam jeno półtora lata w serbskich nowinach, bo potem sam to załowachu mnie do Krajnoradna Zarja, so tam serbskie należności zastupowała, a potem też runostajne żoną, to by się na tema, która mnie bardzo zajmowała się, bych tola połaniu była, gdzieś wieczach, jak to z dziwowymi wikami, z żonami, ja, a wieczach też z tymi należnościami, które obchodzić. Tak sam to zastupowała w Krajnoradnym Zarjedzie. Do nich bych je na 60 lat, to by się kitro zaje, ale wtedy by się tendencja womodzić zarjadnictwo, a prawie ja mam swoją dobrą zabieru też zwonka Zarjada, a sam potem zase żurnalistyczne dzieło dalej pestowała, ale od doma sam.